Nyob zoo rau nej txhua tus na, hnub no ces kuv tus hawj tuaj mus nyob rau puag nram lawv lub zos lawv hu tias Hav Zeb no yom. Kuv tuaj mus tos kuv niam nyob rau puag sab nraum ub. Nyob rau tag kis ntxov ntxov no ces kuv niam tuaj mus saib peb cov pob kws deb deb nyob rau puag sab roob nram no, qhov pem peb tuaj rau nram no ces yuav tuaj tau 2 xuab moos ko taw li yom. Ces kuv niam, tag kis kuv niam tuaj lawm thiab kuv niam tuaj muab cov ntsis taub los yog tias cov qe taub nram no muab de tas los tshev. Ces kuj nyob deb deb ntev ntev thiaj li tuaj ib zaug ces kuv tub hawj lawv qab cab tsheb tuaj, kuv tub hawj cab tsheb tuaj mus tos kuv niam nyob rau puag nram ub no, nyob rau pem peb ces yog puag pem toj siab yom. Ces kuv niam tuaj puag nram no ces kuv niam tuaj mus puag nram chaw qis li na. Ces tam sim no thov coj nej txhua tus nrog kuv tub hawj mus. Kuv tuaj ces kev phem tshaj plaws li, nej pom txoj kev no ces nws yog ib txoj lawv dum be toos lawm yom. Txoj kuv tuaj dhau nyob rau puag tod ces phem phem kawg li, lawv tsis dum be toos ces kuv tuaj kuv ib leeg xwb ces kuv thaij tsis tau rau nej txhua tus tau saib. Kuv tuaj txog nram no lawm kuv thiaj li thaij rau nej txhua tus saib. Ces tam sim no thov coj nej txhua tus nrog kuv tub hawj mus na. Lub sij hawm no ces kuv tub hawj yuav tsum cav tsheb ces yuav tsum mus lawm. Kuv twb nyuam qhuav hu xov tooj rau kuv niam lawm ces kuv yuav tsum mus yom. Thov coj nej txhua tus nrog kuv tub hawj mus. Ntev tshaj plaws li nyob rau tau ib lub xyoo ntau lawm kuv tub hawj thiaj li rov qab tuaj txog nyob rau nram no vim tias kuv pheej mus mus kawm ntawv li ces tsis tuaj pab niam lawv ua teb nyob rau puag nram ub no li. Nyob rau ntawm no ces yuav mus puag tom peb cov teb ces mus tau li soj 7 kilomev los yog tias 5 kilomev li thiab yom. Kuv los kuv kuj twv tsis tshua raug thiab na. Cov kev nyob pem toj siab no ces nkhav nkhav li. Nyob rau ntawm no ces nws yog ib txoj kev phij tshaj xwb. Nyob rau pem peb tub, nyob rau pem kuv tsev ces nws haj yam muaj cov kev nkhav nkhav tshaj cov no yom. Thov coj nej txhua tus nrog kuv tub hawj mus na. Nyob rau ntawm no ces nws zoo nkauj li ntawm no ntsia mus rau sab tid ces nws yog ib lub moos lawm na. Nyob rau tid ces lawv hu tias moos Ia Ming, hais lus Nyab Laj tias huyện Ia Ming yom. Ces hais lus Hmoob ces peb pheej hais tias Muas Tab Xyeem no na. Thov coj nej txhua tus nrog kuv tub hawj mus. Deb deb li ces kuv ib leeg ces kuv yuav tsum nrog nej txhua tus tham lus taug kev mus kom tsis tshua laj mus. Nram no ces puag thaum kuv me me heev ces kuv niam peb tuaj ntais pob kws nyob rau nram no ces yus yuav tsum tuaj ib hnub ib hnub, ib hnub thiaj li tau tib zaug pob kws li xwb ces sab sab yus li yom. Txoj kev no mus tsis muaj neeg dhau li os. Laj laj ces kuv niam laus laus lawm ces kuv los kuv kuj hlub hlub kuv niam li vim tias yav tag los ces kuv txiv muaj muaj mob kuv txiv tau tso peb sawv daws tseg lawm. Tam sim no ces tshuav kuv niam xwb na, ces kuv niam fwj peb txhua tus, kuv niam tseem yug peb coob coob leej thiab ces tam sim no tshuav peb plaub tug nug muag nrog kuv niam ua lub neej tseem nrog kuv niam nyob hauv tsev, ho cov tij laug ces lawv faib cuab theej lawv faib tsev nyob tas na. Ntev tshaj plaws lawm thiaj li rov qab tau tuaj nyob rau nram no. Tej no mas zoo nkauj tshaj plaws li xwb os. Raws li nej pom puag sab tim ub no ces yog lub moos Ia Ming na. Ib ntsis kuv mam, yog tias dhau ntawm no ho khoom khoom no ces kuv mam thaij rau nej txhua tus tau saib os. Nyob rau sab puag tim no ces yog moos. Nyob rau tag kis no ces kuv niam los kuv niam sawv ntxov ntxov li. Kuv niam tsis noj tshais ces kuv niam Hais mis qhov mov kuam nyob rau hauv lub hnab ces kuv niam cia li nqa tuaj lawm ces lub sij hawm tam sim no kub kub tshav li, tsis pom kuv niam los li ces kuv yuav tsum caij tsheb tuaj tos kuv niam vim tias nws kuj deb deb tshaj plaws li ces kuv yuav tuaj tos kuv niam nyob rau nram no, cov av nyob rau nram no ces kub kub li ces txog lub sij cheeb 12 moos tav su no kub kub mob heev ces kuv yuav tsum tuaj tos kuv niam thaum lub sij hawm tseem tsis tshua tau kub no yom. Txoj kev nyob rau puag nram ub no ces raws li nej pom, xyov nej puas pom nyob rau hauv kuv lub koob thaij tab sis mas yus ntsia kiag ntawm qhov muag ces nws pom, ces txoj ntawd mus nyob rau puag nram nroog Npuj Yaj na, mus rau puag nram xeev Hais Ntxas os. Cov kev no mas ntev ntev tshaj plaws li. Cov nej txhua tus nrog kuv tub hab na, tod muaj ib co hluas nkauj xiam tawm los sav. Nyob rau nram no ces muaj muaj tawm rauv li. Tes nyob pem kuv tub hawj nyob pem teb toj siab tsis muaj, yog roob qhov zeb ntau xwb nej saib. Puag tim teb mas zoo nkauj kho siab khuav xwb os. Ntawm no lawv sau tias txoj kev bê tông los rau Tshoom Khuav Npe na yom. Thov caw nej txhua tus no kuv mus kuv yuav tsum mus txog hauv no ces mus tos tau kuv niam na. Ub, kev nkhaus tshaj li. Kuv niam ces mus rau puag hauv no lawm, kuv yuav tuaj tos kuv niam nyob rau pem los kuj phem phem tshaj plaws li. Kuj ntev tshaj plaws li lawm kuv tub hawj thiaj li tuaj txog tej chaw no kuj nco nco sawv daws txhua tus nyob rau ntawm no thiab. Phem kawg li lawm. Ib co me hluas nkauj sav. Tsis paub kuv niam nws tseem nyob qhov twg li lauj, kuv yuav tsum nres no seb, saib seb kuv niam los txog qhov twg. Tam sim no ces kuv nyob ntawm no tos kuv niam yom. Kuv niam ces nws mus rau puag nram thaj teb nyob rau puag nram no na, ces kuv tub hawj mas rub ze ze rau nej txhua tus tau saib os. Kuv niam ces nws mus rau puag nram ob txooj rooj no na, nyob rau puag nram no. Yog nce nce nce, kuv niam yuav nce nce tag tag los puag pem no ces thiaj li txog kuv yom. Phab teb ces nyob rau ntawm tus qab ntoo ntawm no na. Phab no los kuj tsis yog peb phab teb thiab, peb ua lawv li xwb os, tab sis mas ua lawv li ces pob kws ces nws yog yus ntais na. Ho nyob rau puag sab roob tim no ces cov av ntais ntais li txaus txaus ntshai li os, tsis muaj ntoo tuam cov av ces cov av ntais ntais tshaj plaws li. Nyob rau ntawm tej no ces nyob tau kho siab khuav li xwb os. Nyob rau ntawm no lawv hu tias Tshoom Khuav na na. Sab kawg li, nyob rau puag nram no ces kuj kub tshav kuj mob mob tshaj plaws. Hnub no ces kuv tub haj cab kuv tus tij laug lub tsheb tuaj. Tam sim no ces kuv niam tsis paub kuv niam qos nram no los rau qhov twg li lauj no ces kev phem phem kawg nkaus li. Kev phem phem li ces ntshe kuv yuav tsum nyob ntawm no tos kuv niam xwb os, deb deb kawg li. Ces kuv yuav thaij los txog cov zej zos no rau nej txhua tus tau saib na. Nyob rau puag pem toj roob los tsis muaj tej lub tsev thiab muaj tej cov tsev nyob rau puag tim toj tsua no. Tej roob hav no mas nyob tau kho siab khuav xwb. Ho kuv muaj ib tug niam laus los yuav txiv nyob rau lub tsev puag tim dawm tid nyob rau sab puag nraud lawm yom. Tej no mas kho siab khuav tshaj plaws li xwb lawm. Tuaj txog rau puag nram no ces kuj kub kub tshav li. Kuv tub haj los pheej mus kawm ntawv thiab tiv tsis tshua txwm tshav thiab ces kuj kub li yom. Kuv yuav tsum thaij Kuv yuav thaij los txog lawv cov zos no seb nyob tau li cas rau nej txhua tus tau saib na. Tam sim no ces cov pob kws twb loj loj heev lawm, twb yuav zoo ntais nyob rau ib lub hlis tej thiab ces muaj tej zaum dab dab plhaub tag li os. Nyob rau puag sab tid ces yog ib lub hav xyoob, cog cog cov xyoob no. Tej no mas nyob tau kho siab tshaj plaws li xwb. Tsis muaj tej lub tsev nyob rau puag tid, nyob puag puag sab niag av pob pob no thiab na, txaus ntshai tshaj plaws li os. Tej no mas txaus kho siab tshaj, nyob rau ntawm no kub kub tshav li tsis paub li cas li lawm. Kuv niam ces tsis paub kuv xyuas kuv niam puag toj qau puag nrad los yog. Peb cov teb ces nyob puag hauv yus mas nce nce los. Zoo li kuv pom ib tug nyob rau hauv kuv lub xov tooj dub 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 los txog nrad muaj tej zaum yog kuv niam li os. Ces kuv yuav tsum nyob ntawm no tos kuv niam qau puag nrad los thiab yom. Ces kuv yuav thauj kuv niam wb mus nyob rau ntawm no mus puag pem ub na. Tam sim no ces kub tshav tshaj plaws li lawm, ces kuv yuav tsum nyob ntawm no tos kuv niam sov sov heev li os. Kuj ntev ntev tshaj plaws li lawm thiaj li tuaj txog ntawm tej roob hav ntawm no, zoo nkauj tshaj plaws li os. Raws li nej puas tau pom saib, nyob rau sab puag tid no zoo nkauj li tsis paub es leej twg nyob rau hauv kuv tub Hawj tus YouTube es nyob rau ntawm no lawm. Kub kub tshav li, sov sov li thiab. Tau peb hnub no ces kuv tub Hawj pheej nyob nyob hauv tsev ua lub nyam vem xees no yom, ces dub dub tawm li lawm, ntsej muag ces dub tag li na, tej tes no ces dub tag li lawm. Yus mus sab nram zoov ces tsis muaj leej twg paub yus li lawm, sov sov li os. Kuv pom ib tug los txog puag nram ub xyov puas yog kuv niam li thiab lauj. Laj laj nyob ntawm no tos li os. Kav liam mas kuv niam lawv laus laus li ces hlub hlub kuv niam kawg thiab. Qau tawm puag pem peb tsev tuaj ces tuaj rau puag nram no deb deb heev li. Ces kuv yuav nyob ntawm no tos ib pliag kuv niam tuaj ces, kuv niam los txog ces kuv yuav thauj kuv niam wb mus tsev na. Tam sim no ces kuv niam los txog ntawm no ces wb yuav tsum mus tsev yom. Sab laj li tsis rau khau thiab. Ces koj rau khau na. Mus tsheb lawm. Hnub no yog ib hnub nyob rau ntawm no yog ib hnub kub tshav tshaj plaws li thiab. Tam sim no ces tsheb mas tuaj tsheb. Mus, mus, es mus. Khwb khwb. Nws sab ho no tau na. Hnub no yog ib hnub kub tshaj plaws kub ntev ntev thiaj li tau tuaj puag nram no yom. Kuv niam tseem so ntawm no haus dej tso wb mam mus. Sab tshaj li. Rov qab es tus dej ho ho los. Ua nram kwj deg os. Dej kuv nyob rau na. Koj kom zaum ib tuaj los koj kom ntau tuaj. Qos ntau zoo tuaj. Tam sim no ces mus lawm. Ua, neb mus luag pab los los? Tsheb tag ke thiab. Mus lawm, pob tseg xav. Tsis haum, muab los los pob tseg. Dej a. Xeem rau hnov noj muaj hau tus nrhab ntev tag. Cov dej no ces cov dej txhawv nyob rau puag nram tus kwj deg na. Cas nqa lub tsho cob dab tsi? Tam sim no ne kuv niam wb yuav mus tsev yom. Nyob rau puag tim tej no, nyob tau qhov siab xwb. Tam sim no kuv tub Hawj tos tau kuv niam lawm ces kuv yuav tsum, kuv niam wb yuav mus tsev na, ces kuj kub tshav li thiab tawm fws li ces kuv niam wb yuav mus tsev. Tsis ntoo, ces kuv mam sib ntsib nej dua lwm zaj video na. Nyob zoo, bye bye, bye bye, hais li.